That's it, depende sa'yo. Ayan guys, iwa-iwalay yung alas na yan guys. Iwa-iwalay. Wala yan ha, ganyan. Sasarado ko na. Ayan, sasarado na yan. Balasahin natin. So, ngayon may gagawin lang ako. Baba, baliktad. Ito ha, guys, baba. Baliktad, baba, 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 baliktad. Ngayon tatanungin ko yung minamagikan ko, anong gusto mo? Bababa o baliktad? Nasa sa'yo yun. Oh. So dalawa-dalawa ha. Oh. Anong gusto mo, Je? Ay, sorry. Bababa o baliktad? Baba. Baba, Baliktad. baliktad, Baba. baba. Baliktad. Pwede ring baba, nasa sa'yo yun. Baba na lahat to. Sige. Baba. Baba na lahat. Baba na lahat. Ba, puta, bago to ha. Baba Mukhang na sasabi Ayan, ng guys, magician, baba na ha? lahat yan, guys, Binaba ha? na lahat ha. Nakikita Kung nyo, ano ha? gusto niya, okay. Ayan. Yung magician ng aking bilas. Oh, asan na tayo nun? Nakalimutan ko na guys. O ngayon, Ayan. ano nga ba yun? Tama to. Yan, tama. Tama ba? Oo, tama, Parang tama. mali ako, Oo, ah. tama pare, tama. Lasing na guys. Oo, tama pare. Ngayon, itutupi ni... Oo, oo. Sabi ni JR kung ano yung gusto niya itupi. sige, Para ka sige. nagtutupi ng damit. Oo. Ito ba, tutupi mo doon? Ito. Ito ba, tutupi mo? Ito, ito, gano'n. Anong gusto mo, Je? Ganun to, ganun. Ito, ito hileran ko, tutupi natin gano'n. Ah, Tutupi ito. natin. Yan. Wasalim. Oh, tapos, Ito lahat to. ito rin. Oo. Tupi. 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 Pasensya na guys, maliit. Ganyan to. Ito ulit. Oo. Maliit Ba? lang yung space namin guys. Maliit ang space eh. Ganyan. Yan. O, pag ganyan. O, Ah. tapos, Pag ganyan lahat to. Pag ganyan lahat hindi, to. ito muna. Oh, Ito muna, isa-isa oh. lang. O, yan. O, Ah. tapos, ito. Oo. Lahat to. Ito. Lahat to. Yan, pag ganyan. Oo, lahat to. Tapos, ito pag ganun ulit. Oo. Ayan, pag ganun ulit. Ayan guys, ayan Tingnan na yung, natin guys kung saan. ayan na yung resulta guys. guys. Nagkagulo-gulo na mara. Oo. Tingnan natin, no? Ayan na yung resulta Eto na. guys. Ito na. Ito binabayaran. Pag sumablay, guys, pasensya na. Nakainom lang. Buta na wala na. Ay, Bakit wala? Nawala yung alas, ha? Ayan na, isa na. Siya. Dalawa na. Tatlo na. Tatlo. Apat na. Ayan na. Malinaw. Ayan o guys, Oh, tignan guys, nyo oh. naman yung magician guys. Ang 2, galing o. 4, 6, 8. Diba? Sabihin nila, kulang Oo. bara. 12, tama, 12. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Okay? Tama, galing guys. Yes, guys. Alright.